Give and take policy along Kachikroy ke doko ka joksi Karbi Anglong Autonomous Council pen ing Samdundri. Karbi Anglong ahe marit nang priya rapita Karbi Anglong Autonomous Council kacariya tu megjang dun klip hilang ma. APHLC asong japo tum pen lang mepi rong phar hemme ki chopi dat ahe malong kirap ke pajirdam. Karom Karbi Anglong life ra Abirta lang pen Elisa Mijuli bepi nonar juik tha birtang ton pen. Lang longshor am ialong Meghalaya akhasi nar atum pen tarbang thek kang sekla pen street light ke somanun jok kapahing no te ka phuthak hur chodun. Meghalaya state ki piapor hawar ke thaga hud Assam pen Meghalaya ke side sema along an henlo. Khasi nar mate chomang atum amethang aprang prang ke do ke thak inglong langroi amen ki irtikang adimak long along aning ki ho ke doko ka jok puthot hawar hapat nangka charai kom thuji aphan ke doko ka jok sangkok ke bidi pen anparta jakong pen kachesong ing ton te datlo 21 demarcation pen ateng polotang te side sema along ansi Meghalaya pen well Assam ahoy Karbi Anglong ahoy no lasi non pini suluk sodak atumon ke jap long abang ke kedam tang thirui aprang penang riso keturmia riso yang atum West Karbi Anglong district along kewang japan welcome pala so tar pang thek tar dam along ot kelang no aning khai no lapen so taksi kapachar wo japan penan khasi panara to ben dak benar insek dam lo la so kang sek pana joksi tong sekot chirok to karata tumpen hadak chitu dam lo lapen pini labangke West Karbi Anglong DC Assam magistrate atumpen same lapen SP OC lapen so ta CRPF ladak penta pen antum dam lo Kithurmi oviatum Keilongri amethanga det kacharai kom japhan welcome to West Karbi Anglong tarpang thek ke tardam pena phijong kangsek pidaga jok ni bhaikre troxy erni Meghalaya lapen West Karbi Anglong district administration lapen law and order atum langlong chormate am ialong policy lamthama chithurlo Laso along APHLC amai phu JI ka thar lapen ari sang ho tum pen give and take policy Karbi Anglong Autonomous Council pen kachekhroi alam the jaipon anparta kiramtang Meghalaya along legislative assembly elections ke padu along lakha inkoi baithalangso LAC MLA Rup Singh Teron pen West Karbi Anglong aro ki do atum Meghalaya along MLA kilik ki along vote kapachok long le derji aphan pherang ke athinu lang the ke jaite kang alam setami arju iksena lanon ke dobom a chief minister pen Meghalaya chief minister tum lamdon je tok det lo la pen la long ili tum CM tu liram rong hang la pen itum a MP la lang litum ke kai kita tu CM chief minister long si dun kri lo alang litum ta che kroi dun det lo lan chot takalilang hala MOS ke che tok along ta ka che kroi dun la son ka che kroi dun nak hadak tok on det election a lo ting pen ke inut amunit ke long ni long thong ke jok long lik la tu ke lage border alam kalilo lage border alam puchot kalilo along li long thong yok ta jok long li ande alang li border along la par so se so muchot alam ke do adim si papi jok long lo alang li pe ini si pudam chot ana akam claim credit kente ka papi jok dun lok le je pan alang li claim credit kente Hamren Ben Daniel hi Karbi Anglong live Karbi Anglong long le chujeng ba jiran ta bang phan pipe pujong hele Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang Mayalong Ningje seta pini Karbi Anglong asok kachokle mari jaya bangke chomang atumsi pripon tanglo Lapuana pisata Karbi Anglong kachari atuma bangke aning keme kachepak lang jok lamthe isita pudunde si cholang dun prongsi are chihindun pring anchotlo Ahok West Karbi Anglong pen West Gender Hills Meghalaya ahoy along lamki lamphong ke dolake non head nonding alamamat si kalilo bangso long le ahoy alam kilake ningkan esek along ta achiklo jon wangsi kacharvo ke dopuli pudam deseta hinuni bonta lapu anang bong setami KAC kachari lapen Assam Sarkar kachari atum kai kiamat kamathakrang ke pangbe krang penajok nona bangke chujeng ba jir alam chot kalisi kilometer ko anlo nesi nang cherai tanglo
Chomang akhaya tum kai kiamat nang kiton ejo ahoy kido ason anta nang virbom lason si jangmi pu ni phaikre troxier ni le thota karbiang long pen meghalaya ahoy ke dai clock khanduli along kedam tang pharokrasir kebra trokner kebra troxi mate trokner kebra ner keb aning kana hur karbiang long autonomous council along ASDC a sarkar ke dobom hotsi karbiang long entry tax gate pangi bondo Bonta bangso gate pinia bangke chomang atumai hinpen bangso gate bilong lipojo khanduli a chomang atum thurpaksi pridaglo bangso entry tax gate ki priyahut adung arai ke do karbiang long hinpen tarpang thekdo anta insek etsi asim saranta pavederan pinlo bangso hut raikom sai khatum ke khangdona jok chomang lapen raikom sai khyang bong asap kachar wo jangring ansi nangdoklo Bangso Phi, Joint Hills District Lapen West Karbiang Long District Hinpen SP Lapen Magistrate Atum Angbong Chingki Chathan Padupomlo Bangso Hood West Karbiang Long Additional SP Pen Kaningje Punatengke Karbiang Long Hinpen Abangke Kai Kita Monsam Pensi Kido Kithak Bonta Meghalaya Hinpensi Soluk Sadak Amongde Banber Pusi Ningje Pon lawful legally case lagile am case lom ami etu kane kono amar jeto legal way options are there legal option আছে আমরা গেলে as per আপনার জানাম মতে এটু আমার এটু ইয়াস এটু সাইনবোর্ড থাকা জায়গাটা আমার অসমত পজিশনে এটু মই ক'ব নোৱাৰো এটু সিভিল এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন দিয়াৰ সিভিল এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে ডিসিশন লৈ যেটো ডিসিশন কৰিব এটু আমাৰ পুলিচ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনৰ কথা নহয় এটু সিভিল এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনে ডিসিশন চিটু ক'ব গ'লে Bangso Gate arai along kedo arong asorpen kaningje ponatengke Bangso Gate lake 1987 lape 1988 aningkan ASDC arachari asongatum KAEC kachari ahutsi kimrang ponlo Bangso long lejo niliphan pinnangan alam hoy setami nang pabonlo niliche song dutsi Bangso ahoy along nilike doke thakdun bonta madduta ahoy along longli kacharai kom dunalong Karbing Long Autonomous Council kachari tum nangkelang dunamatsi avi pusi ningje pon Halapu, Joint Hills SP Kaningje Ponatengke, Bangso Puthak Nilitum Chingwai Ponpo, Bangso Alam The Puthak Nili DC Aphan Abirta Palipu Pusi Ningje Poncho. Laso Puthak KAEC Kachariatum Kopilo Puji. Assam Pen Meghalaya Sorkarang Bong Give and Take Police Longsi Paludun Chok Poma. Jongsi Give and Take Police Long Paludun Chok Pulote Chujeng Bad Jiranta Bang Aphan Long Lepek Tek Tekwa Lama Bangke Lam Jongjong Mandet Poma. Pini arnia sonson mithang ahemalong bang atum bangsi ehem erit nang pritikang lap anta Karbing Long Autonomous Council atum penabangke nang langdun ding poma lapuso nang langdun ding pulote mantu si ahoy alam ki ke pajudun po jongsi un e pulote Karbing Long along le bangke chujeng bat jerchot kalisi ebang arpum anta chipidet poma jongsi CM rok hang sang hokaning jateng pen chepapleng vekji pulote non apordolang Bangso ahoy along alam ki ke pajudji apha Lasi Prabjin Pen Bangso Puthak Arsigjit Siding Ponpe Purote Oso Pragjang Lerapi Prakang Thindun Pua Bangke Aleodeji 2001 anengkan 1987-88 se nitung konsil ASDCR ni sedang nang iklim lo la sahab Nepali apai se ki Nepali se ke peklo amke Nepali bang pek det pen ladak bang ke ki mahut put pur dihan hut cumang dung kim long le po hut pen Nepali bang kat jule cumang pipan duplicate jirok yor dalon il pan original lang tekang lo la pense ni lia bang ke kes cidan lo la so ni li kes cidan hut ke hamren ke DC ke awelang kopilo pilo gahang ni lia citing ni del pension SDO kukui sar hamren John Secretary dak hamren pen dam ha di putiam elonon ke awelo bon setame juaya magistrate kes imle juaya magistrate tumpeni li pan kes nang muflo nang wan lo mene anutis nang pilo sta ni li dunde hala puke ni li Karbiang Long ban se ni li mene arlengi the tum panang rabun tha puse Rupon Singh Rong Hang MEC hut MLA hut apet pen se ni li ke hai lo lake non arup sing teron ke lasung ke ESDC lang lasung hut ke Lang Hem Pen Versing Tiso Karbing Long Live Nijang Karbing Long Kheruni Police Station Arlo Lang Mepi Baburong Parahem Kiramtang Jang Mini Phai Kre ke Thom Arni Ajo Por Phai Kebra Chiti Mapor Malom Hem Me ke Chupi Darajok Patumi Ni Phai Kre Troxi Arni Epeshal Sia Songjapo Bikram Rong Parliament Aria Sang Ho Tumpen Kerap Kapajodam
Amtang jang mia chiklo ni phai kre ke thom arni ajo por phai kebra che ti mapor malom langmipi baburong parahem mi chupi den bangso me koson pensi ki chodelo ne alang litum chichini ni bangso por hot an ke alang litum mek jang kle bamat me ke chok ke cheng koson no ni chini ni bunda munit ki thike jang areng hu ke soke avelang me ki choder ahem phupen ke pachini pona tengke hem me ke chohut pen nanga na hormona hok don lo sok sang tangkala pen chutun chodang aphule phokok anta michopon der lupusi che thampon birta ke tok bom hor anke sarkar pen thanga kerap avelang lapen kopili constituency MEC Bawan Kumar tanang humri phan anta bang velang alangli hempen te bok het setami non puta ka humri phan bang vedet ki mang humi mi puta thampon tum sisi committee pen chengbai lapen daga PS pen chengbai masi masap sutame kerap pajurama masi dak nang palilo lapen inti sangho isi kaning je la pulo kini nili je tong dun une derlo puwa fit stame nili tum alang listame masap ninga sampen alang listame cherap dunlo Keroni pen Mohanteron Karbing Long Live Tripura long realong 39 degrees Celsius pen aber arni aluk nangki sun sedet lapen arwe ke jangjang ring kavidera jok jangmi poni phaing gora ke thom arni an government school an kang hapon japan hukum kibipon labangso phuthak botor asai ka matume hin pen ke pachini pona tengke nonama Tripura long realong 39 degrees Celsius temperature pen athak karlu bom pen heat wave ke do jangring thepi khangjang lapeni phaing koi an ke arwe amasi Tripura long ke jangje pusi pachini pon Tripura Chief Minister Manik Saha pen satame labang so phuthak RDP dunsi government school ke do an lapen government pen keradun school ke do an satami jangmi poni phai krener ke pen inkor ke thom anabang ke heat wave ke do jangring ke thepi ga jok urniani hukum pi pondo labang so ke phang ok par pik atumon ke chapen loke chale osomaratum a ok aprana rong phang kan hoke pa bi ponde je phansi iruya pharman loke chale hem an ing hapon lapen private institutions atuma phan setame kang hapon je phan kachuningri padupon setame college lapen university atuma phana bangki ing hapon vegnangji pwalam toy pipon pe puta CM Saha himpen thanpon thu nonama Tripura long realong Tripura government pen 4226 government schools pen government aided school do labangso school along lak troxy sose lokechali osomaratum amen kachethapon dolo West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee hinpen West Bengal arlo lokechale hem kedoan iruya phan inkir et nangjipu pachini pondet pen putho Tripura government hinpen satami Tripura long pachini pon thu phitlo West Bengal long lapusom kangkir ponang kok lake ongdong osomaratum ke phang ogajok aphu ke so aphu karting pen chenglo okpran ke mimi palam ke klang pen Indian Meteorological Department hinpen satami non ke bang jilang arni India der arlo prek jamalong rialong heat wave ke do ponje aphuthak pachini pon National Desk Report, Karbing Long Live. Tangte pinia da Abirta ke lapansi kang tonik lo.